Hola, ¿cómo están? Seguimos en casa para cuidarnos entre todos, ¿sí? Bueno, hoy les voy a contar la tos de mi muñeca. Dice así. Como mi linda muñeca tiene un poco de tos, yo que siempre me preocupo, quise llamar al doctor. Serio y callado, largo rato la examinó, poniéndole el termómetro, mirando fijo su reloj. Mi muñeca estaba pálida, yo temblaba de emoción. Y después de un largo rato, el doctor dijo, bajando un poco la voz, esa tos se cura con un beso o con dos. Les mando un beso gigante. Nos vemos pronto.